Mayor Sibias, kundi ang bisita naton gihapon nga Iroy han bungto han kan Avid waray ba kundi Honorable Mayor Velma Hermino. Okay, Maestro, Corracho please. Parihukot lang hinuri na instrumento. Hasta pangadaya na may kumbulata. Amang nga irig nung ini an irabanda. Kung natukar na pastilan na iinggan yar an nga tanan. Salit nagsasarayaw kay ayon dinihan kadaan. Para sarayaw na kita, di kapitan ito'y mag-uuna. Papadisan niya, di konsihala. Nurun niyan ito't iba, pasasayawon taliwat tira. Kaya ayun, tirahan kong bulata. An kong bulata kung natukar, in ka magana. Kung baga pagkaon, in ka marasa. Kaya iyong pagsayaw, samtang nati ka iha. Nati ka upay manliwat ang iyo manpostura. Sana sarayaw na kita, di kapitan ito'y mag-uuna. Mabadisan niya, di konsihala. Luro diyan itong iba, masasayawang kaliwat tira. Kaya ayun, tirahan kong bulata. Kapitan ito'y mag-uuna. Papadisan niya, di konsihala. Turo niyan itong iba, pasasayawon taliwat tira. Kaya ayun, tirahan kong bulata. At kong bulata kung natukar, di ka magana. Kung baga pagkaon, di ka marasa. Iyong pagsayaw, samtang nati ka iha. Dati ka upay manliwat at iyong panpostura. Basta pangadaya na This is K1 Town Fiesta 2023, K1 Eastern Samar, Waray TV, subscribe. Kung natukar na pastilan, naiinggan yar ang atagan. Salit nagsasarayaw kay ayun, hinihat na damaan. Ala, sarayaw na kita, di kapitan ito'y mag-uuna. Papadisan niya, di konsihala.
Honorable Mayor Attorney Rafael Acebias, likewise, kada niya ginado, minahal nga Mayor han munisipyo ang Canaved, Honorable Mayor Velma Hermino. Okay? Damo nga salamat.